daytoy nagakapya. Kadagiti tattao ana imbag ti panag nagnakemda. Ibunan nagdaka itanok daka pagrukbaban daka daydaya wenda ka. Agyaman kamken ka gapu iti naindaklan adayag mo. Gloria iti Dios ti kangatuan. Apo Dios na ilangitan nga ari. Dios Ama, Ama nakabalin amin. Ket sika Apo mi a Jesu Kristo. Butong nga anak ti Dios nga Apo, Kordero ti Dios ken anak ti Ama. Gloria iti Dios ti kangatuan. Sika mangikat kadagiti basbason ti lubong. Kaasyan na kami. Sika mangikat kadagiti basbason ti lubong. Awaten kadaytoy arararami. Sika situtugaw iti makanawan ti Ama. Kaasyan na kami. Gloria iti Dios ti kangatuan. Yantang siksika o Apo Jesu Kristo tinasantuan. Siksika ti Apo, siksika ti kangatuan. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios Ama.